Israel say dem ask am to pay money before im wife come back, plus im threat to her mama. My correct correct people dem, Israel DMW dey come write say dem dey give am condition say make e buy property worth 10 million for im estranged wife before im go get her back or before she go come back. My correct correct people dem, no be small thing o. This information, I don't know how true this information be. I no know how true, my correct correct people dem. So e dey hard me, you know, to talk put, but I'm just going to say one or two. If na the demand wey dem dey make so, then that means they are wrong. That means they are wrong. That means all what they came out to tell us is not true. Because you cannot come and tell me a man do you this, a man do you that, a man do you that, and then you come put money for front. Say if the man meet the condition of a property worth 10 million, you go go back. Wetin you suppose even put for front na if you fit change from all those your bad character, if you fit change from this thing wey you dey do and the other thing wey you go do, I fit give you second chance. Na wetin I suppose to hear, no be money I suppose to dey hear about. But then again, I don't know if it is true, because even Israel himself, he could not come out with his full chest to come and call his wife's name, Sheila. Say this is the demand that Sheila and her family they are making. This is what they want from me. Then we go know how we want to drag Sheila and her family. Hence, he cannot come out with his full chest, you know, to write it and say, okay, this is what they are demanding. That means say the write up e get kelek. And who knows if it is even Sheila that is actually referring to. But my correct correct people dem, based on one or two wey don dey share for internet, many people come know say na Sheila. But we cannot say that. You cannot just say 100% is Sheila. Even after he post am, he come still post Sheila mama. Na that one come worse. Wetin he come write as he post Sheila mama, na that one worse. Na that one even scatter my dada. Wey be say right now I dey find my dada to comb, I no see. You know when dada scatter, you dey find am to comb, you no see, dada no dey again. Omo, Israel, why? Why are you doing this? Everybody just dey talk. Hey, we don't know who bin be the problem. Oh, we have seen, we have seen. It's now we know who had the actual problem. It is Israel. He's the one that have been ranting, nagging, talking, talking, talking. Na wow. Shebi marriage na by force ni? Marriage na by force ni? Wey be say if some women now they come out say, eh, oh, they no do again now. Eh, they go say na because of this or because of that, or they go be to dey threaten them. Shebi na just yesterday, na im AY Comedy, im wife come out, come dey talk say if anything happen to her, make dem know who to hold. Say make dem know who to hold. Although I no wan see chook mouth too much put for that matter, because many people dey talk say e be like say na their movie dem dey try to promote. Merry Men Part 3. Yes, so they say Merry Men Part 3 don come out for Netflix, and una know say AY no dey disappoint. So you can go check it out. I mean, since I go watch am yesterday, I no fit watch am. Maybe that one go be today things. All right, so make we see wetin Israel DMW write again. I am never from a rich home at all. I had history of being a bus conductor and a block carrier to survive. I don't compete with people. I usually cut my coat according to my size. I should buy a 10 million property with your name as condition for you to stay. Make I kpai myself? Some ladies can't even take pictures in their rented parents' houses because of the high rates of dirtiness, but they will now be pressuring their boyfriends and husband for nothing. What they endured with their parents, oh. My correct correct people dem, if to say Israel no post wetin im post, many people for end up dey drag Sheila mama. Dey think say na the demand wey Sheila family dem dey make be this. Say, come and pay 10 million or buy property, you know, worth 10 million and all that. Na wetin people for dey feel. But e get picture wey Israel come post wey I come say, chai, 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 chai. This guy don true true pass im boundary, and even Davido sef need to caution am. But this one wey Even other people dey call out Davido, say e dey threaten dem. Come be like say two of dem enter the same gongoro. Na wa o. Hi. Okay, even if you want threaten person, e no good to threaten person o. Some people dey even do am for back. But you coming online to post this picture, you no know say e can be used against you? Ah! See wetin e post o. E say, "Run for your dear life o." Ah, ah. E don get to this level? E don get to this level? Make Sheila mama run for her dear life. E come be like say na him create Sheila, na him give Sheila life. Eh? Because of wetin? Bride price. Oh, you don own am? Which kind nonsense be this? Person say e no wan marry again, na by force? Wey you go dey threaten the mama? Imagine say the mama get one enemy now wey dey plan am bad. The person come go do nonsense. God forbid, it will never be our portion. But I'm just saying, why it's not good to be threatening people, because something fit go happen. And they go come say na you, because na you na everybody see. Na you drop the threat. Why is Israel doing this? Why are you allowing your emotions to control you? And you are a man. Later, una go say na women na im dey emotional. Na women. We too dey do emotions. We too dey apply emotions. Now see wetin man dey do. See wetin Adam dey do. See wetin Adam dey do. Oh, what can you say about this? All right, make we see fans' reactions. First person say, "Heal, heal, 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 shalom." Na real Anita Joseph o. Na im dey tackle Israel so. Then the second person say, "I thought this case is closed already. Please, who is still bringing it up to distract us while kpaiing and kidnapping are ravaging our dear beloved country at all?" Third person say, "Last last, Israel want this woman to be with him. The girl has moved on, but Israel hasn't, and she wants to frustrate him with conditions he can't meet." I no even sure say she even give am any condition. And why Israel no go fit meet 10 million naira condition? You know how much be 10 million now? 10 million is like how many thousand dollars? I think like $10,000. Israel no fit meet am. And him dey make mouth say e get money. The second person say, "This man is really pained. I pray God should heal him." First person say, "Sheila, what did you add to your stew? This guy no gree rest." Then the second person say, "What did you put in your stew, Sheila?" The third say, "TBH, we want to move on." Then the fourth say, "ATP, he just needs to go on a podcast, say it all once and rest." The last one say, "Israel is that ex that will go any length to make sure he deals with you once you break up or break his heart." Person say, "I don't know Israel problem again. You said you do not want her again. Why are you still on her affairs? You already told us she effed up. Let her go now." The second person say, "Everything I know about this marriage was against my will." Then the third say, "Nonsense man, we are tired." Second to the last say, "If you are tired of these people, gather here. Omo, I don tire." Then the last person say, "Israel is that ex that can never move on. Let's pray for him, shall we?" You want woman back, you no fit humble. Just dey carry shoulder, dey threaten the woman, dey threaten her family. Is that the way to get somebody back? Hey, na well, when people dey talk say people foolish, people foolish, people foolish, you go think say maybe they go write a big signboard put for the person chest, say, "Oh, I am a foolish man, I am a foolish woman." No, na their character na im go show you say, "Ah, this one, na itiboribo, a fool at 40." Because how can you want something and you are doing everything that is against that thing that you want? I'm not even talking about Israel or im wife. I'm just saying generally, you want something and everything wey you dey do dey go against that thing wey you want. Na wa o. Israel, You dey tell your mother-in-law make e look her bag. Hey, first first, dem say you go her shop, go collect phone wey you buy for am, do so so so. When you meet Sheila, shebi you dey show am the flashy things of life. Now you come marry am, you say you wan stop. You never hear that adage wey say, "As you lay your bed, so shall you lie on it." Start am as anything wey you know say you no fit end am, no start am, no start am at all, no start am. Because when you don start am like that, you have to end it. If not, you don scam the person. You don scam am. Ah, wow. Me, I go drop my mic alone for here. Una thank you so, so super much for watching. Una continue to stay beautiful. Una bye.